Mahabharat ni kaisa kahini tongo, Ramayana Kumbhakarna thuwi sosalaimani hai wngkha ta. Twi tongmani se sakha. Subo buddhi gyan phirok kha boni tini je prostab tobo kha abo khub nangmani. Bo khub nangmani, karon jotono saimano chini ADC odhik khomtani bagwi lorai khaino chini Tripura rajyo o bisas khlai Bamfront ni yago aswk din rajyo ebong ADC prosason tongmani. Kintu sobcheye mojar bishoy wngkha rajyo sorkar o ADC no odhik khomta rwnani bagwi kuno somoy cabinet o decision nawi Bidhan Sabha o bill pass khaiwi kendro sorkar o pathokya. Abo chwng nukha. Kintu BJP 2018 o sorkar phaimani porno BJP ebong IPFT ni je jut sorkar, borok ADC no tamo khai teibo khomta rwui ma, abono tei borokni mote khai, karon ADC prosasonni kuno poramorso kwrwi phano, suggestion kwrwi phano, rajyo sorkar nijoswo uddog nawi lai thangnai 18 November o borok montri sabha o o kokno salaikha. Ebong salaiwi Delhi o borok pathokha. Bono twiwino chini Uttor Purbanchal ni je ADC rokno bahai khaibo tei khomota rwui ma. Abono twiwi thangnai 30 tarik November Delhi o Rajya Sabha ni MP Anand Sharma ni netritwe Uttor Purbanchal ni Autonomous District Council rokno development khainani bagwi je committee, o committee ni meeting tongo. Kintu durbhagyo wngkha tini chini Kumud Babu ni dol, o ang bo Tripura ni ADC member ba, ang bo dol o ta. Chini o Tripura ni je ADC, ADC ni kuno protinidhi lai thangnai 30 November ni meeting o thangwi uposthit wngwi liya. Thik 30 tarik ni age, 28 tarik o, 28 tarik o Mizoram ni Autonomous District Council ni protinidhi rok Delhi o thang sokha. Borok Delhi o thang sogwi chini rajyo o BJP sorkar ni chini jonojati ni jara MLA tongnai rokno borok phone khai janokha. 30 tarik o Delhi o meeting tongo. Kintu nirok Tripura ni wngwi kebo phaiya. Tei Tripura ni wngwi kebo phaiya hwnkha khe bahai khe wngsinai, Tripura ni prostab bo khe rojak ya wngsinai. Abo bai chini Tripura ni manoniyo bidhayok Rampada Jamatia tei khoroksa BJP ni no jonojati ni neta borok thanglaikha, 29 tarik o thangwi Anand Sharma ni thani o non officially kagoj ma rwkha. Karon sorkari babe rwmani borokni ADC ni jehetu protinidhi ya borok, borok sorkari meeting o tongwi manya. Omo hai khlaiwi chini ADC ni bepare itimodhye no rajyo sorkar siddhanto nakha. Ang khe bibranti ta khe house o. Sir, ang kok samani khna de. Ulta palta ta sade. Jeta ghotona aboni sade. Ang samano khna de, sir. Nirok ni protinidhi basa sai kha, ang kono kisu apatti khaiya. Sir, ang khoroksa o council ni CM, ani kok khna de. Sir, ani kok khna de, ang tamo samani khna. House no bibranti ta khe. Tei kaisa. Nang ma ta khe ja sita sade, house no bibranti ta khe. Totho nai muchungkha khe totho nai sir. Abo ang jodi dalal sakha hwnkhe ang tini resolution rwui thangnai, ani totho jodi se bhul tongkha hwnkha. Sir, kisa khna de. Boni pore jehetu ADC ni power ni bepar jotono sai mano. Delhi ebong rajyo sorkar itimodhye no chini Tripura ni ADC ya sudu Uttor Purbanchal ni ADC rokno odhik khomota rwnani bagwi ebong bisas khe chini Tripura rajyo ni ADC no khomota rwnani bagwi TATC, Tripura Autonomous Territorial Council khainani bagwi Bidhan Sabha o itimodhye bill pass wngkha, abo kendriyo sorkar ni thani o pathokjak. Itimodhye pathokjak. Aborok jodi se wngkha hwnkhe, aborok wngkha hwnkhe automatically chwng tabuk je odhik khomota je samani, ang ja simani mote, jehetu ang bidhayok ya, Bidhan Sabha bising alochona khaithani o ang ongshogrohon khai maya. Kintu chini aini thani o ja totho tongmani, abo ba Autonomous Territorial Council jodi se wngkha hwnkhe, chini ADC ni yago 42 ta sorkar ni doptor hostantor wngnai. Sudu aswk ya, 11, 12 jora school porichalona khaini bagwi chini Autonomous District Council ni yago phainai, ADC ni yago phainai, sudu aswk ya. Chini land power, je land chini ADC elakani land allotment, tabuk chwng ADC prosason rwi maya, chwng prostab khai mano. Abono rwani sujug manai, abo hai khlaiwi kaisa prostab itimodhye Bidhan Sabha o bill pass wngwi kendriyo sorkarni thani o sokha. Aboni bisingo jodi si correction khaini tongkha khe, nischoi chwng Autonomous District Council ni pokho theke chwng tinino siddhanto nawi, chini executive committee tongnairok siddhanto nawi, correction khaini tongkha khe correction khe pathokno. O correction je rohormani, abo jodi se rajyo sorkar gosiya wngkha khe, aphro ni aphro alada bhabe andolon kormosuchi nawi mano, chwng protibad khai mano, abo chini odhikar. Ang bisas khe dhonnobad ma janabo chini rajyo ebong kendro sorkarno, chini Tripura rajyoni je somosya, ei somosyano olpo somoini bisingo Biplab Deb mukhyamantri ni netritwe Tripura o phaimani 2 bosor se kasukya kho, 23 bosor o Reang soronarthirokni je somosya, ei somosyano tini somadhan khai khinikha. Abo ekmatro BJP sorkarni sombhob wngkha. Chwng sudu BJP je hamya, abo dhormiyo bhabe rajniti khaio, abono salaiwi akonwi je kisu kisu kaham khaini se agogwi tongkha. Abono bo chwng prosongsa ma khainai. Bishes khe bibranti ni je kok sakha manoniyo CM sa ang no somna no wini sao. Bibranti se ba sorok ba. Chini Kanchanpur o firing range wngnai hinwi kuno Bidhan Sabha siddhanto se kwrwi. Mukhyamantri nije se sakha ani oro kuno moto se kwrwi. Tarpore bo se chini manoniyo EM Rajendra Babu ni netritwe koyekta rajniti dol millai akoi oro firing range ni birudde jonogon no khe pero yate kwchangma jaro. Tamo ang beng thwngkha. Omo hai rok khai khe peramani onek tongo. Abono salaiwi chwng chini ADC elakani bagwi tamo khai bo agami dino chwng adai khaima. Aboni bagwi montri sabha, rajyoni montri sabha, kendro sorkar bai chwng teisa close ghonistho ma tongnai. Rajniti moda alada wngwi mano. Jani uansuk wngwi mano. Kintu mamani bagwi to je rwnai bono ma saini. Ai basa kaham khe si mwkhang suya bwsa kaham borokno se 100 bas rai si nagrao. Bwna khe borokno oro bai khe thangnai. Nwng bokti tarok kaham khe si Narendra Modi no si gali gala, Biplab Deb no si gali gala. Tei ni thangwi bono thangwi thang. Amare kisu dol hwnwi kaham khe bai khe niba. Boni bagwi borokni khe kaham dik rok no si phainai. Bikha, bikha. Honorable Chairman. Oh, thik ase. Chwng tongo chwng oro bikhani bepari, abo chini gonotantrik odhikar. Gonotantrik odhikar, gonotantrik dabi, abono rwnani bagwi chwng keboni yakung romnani, keboni kok sanani, ang yakung romwi sanani kok no saya. Yakung romwi kok sanani kok no saya. Kintu thangwi tongma saya.